يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. ТӀаккха Ӏид ламаз да. Ӏид ламаз, вай ма аллара, бусалба наьха е шиъ мара Ӏид дац. Мархий Ӏид да, марха дастара Ӏид, гӀурбан Ӏид. ТӀаккха Ӏид ламазаш да, гӀурбан Ӏидан да, мархий Ӏидан да. Из Ӏид ламазаш дукха бола Ӏаламнаха суннат да йоах, сунна муаккада. Сунна муаккада яхар, суннат да из, но чӀоагӀагӀа дола суннат да. ЧӀоагӀагӀа из ца деш саг Ӏер, чӀоагӀагӀа нежелательно долаш да. Цхьаболчар парз кифаят да из йоах. Парз кифаят фу яхар да? Бусалба наха юкъе цхьан тоабано оттаде дезаш да из, Даьла Ӏид хиннад цигача аьнна аргдолаш. Масала, укх юрта цхьа тоаба хьаена. Юхе бисачарна из парз тӀера доал, но цхьаккха из ца деш, из нагахьа санна Ӏай, массанена къа хул царна яхаш, из мнени Ӏаламнаха йолаш я. Цудухьа Ӏид де деза массане. ТӀаккха Ӏид даже Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхалнах тӀехьа, нагахьа санна кхалнах отдельно дӀаотта моттиг хилча, кхалнах тӀехьа хьабоалабе оалар йоах. Даже ламаз ца деш йола кхалсаг тӀехьа хьаж ца йоагӀе, йистера дӀа а этте, латта оалар цо йоах, хӀана аьлча укх ден беркат, укх ден пайда, укх беркат, хӀана аьлча цу метташка АллахӀа къахетам Ӏобосс, беркат долаш йола моттиг я из, Ӏийдане нах, бусалба нах вӀашагӀкхийтта моттиг. Еза моттиг я из, эггара дезагӀа дола ламазах ламаз де аьнна, шиъ мара доацаш дола Ӏийдах ламаз де аьнна вӀашагӀкхийтта нах ба, цу юххе хотя бы хилийта уж оалар йоах Элчано, из беркат царга кхоачаргдолаш. ТӀаккха Ӏид вайна ма харра, цунгахьа е азан дац, е цунгахьа е къамат дац, ши ракаӀат ламаз да вай Ӏид дийнахьа, иншааллахӀ, белгалдоаккхаргда из. ТӀаккха цкъа ламаз ду, тӀаккха дий хьона хутбат еш, тӀаккха суннаташ да цу Ӏид ден, суннаташ да. Суннаташ фуд? Суннат да лувчар, лувчар суннат да. ТӀаккха лийчарга хул шоана ах бийса яьннача хана, Ӏийдан бийсий, ах бийса мича хана лоархӀ? МаьркӀажа ламаза, Ӏуйра ламаза юкъе ха ӀалаьрхӀа-лаьрхӀа шин даькъе ӀойиккхачӀ, шоллагӀа дола ах дий, вторая половина ночи. Вот шоллагӀа ах дӀадоладелча хана лувча йиш йолаш ва. Цул хьалха лувче пайда дац. Ах бийса яьлча хана, саг ах бийса яьнначул тӀехьагӀа лувча мегаргволаш ва. Цудухьа лувчар суннат да. Ӏумар ва Ӏабдуллахь, Даьла раьза хилва царна, Ӏийд дийнахьа лийча мара маьждиге водацар йоах. ШоллагӀа, мархий Ӏийдане вахалехьа, хурмаш кхалар суннат да. Фетта ца водаш, на голодный желудок. Кхы хӀама ца юаш, хурмаш. Желательно нечётно хургдолаш, витр хургдолаш. Масала, кхоъ кхайлаш, хурма кхаьла, иштта вахар суннат да. ТӀаккха такбир суннат да. Такбир из Ӏийдан бийса йолаелча хана, мархий бутт йисте баьнна, малх Ӏочубиза, Ӏийда бийса йолаелча хана, маьждиге баьхка имам, ламаз де аьнна имам маьждиге хьачуваллалца такбир алар суннат. ТӀаккха Ибн Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, ший цӀагӀара араваьнна цу ламаз де мусалла, из вахачул тӀехьагӀа, ший цӀагӀара араваьлча хана, араваьннача хана такбир оалаш дӀаводар из, ше цига вагӀаш такбир оалар цо йоах Ӏумара ва Ӏабдуллахьа, имам хьаваллалца, ламаз дӀадехка имам хьаваллалца. ТӀаккха Ӏийдан ди кхабар хьарам долга ха ма хой вайна. Из ди кхаба йиш яц, гӀурбан Ӏийд йиш яц, цу гӀурбан Ӏийда тӀехьа доагӀаш дола кхо ди, ташрикъ денош йиш яц, мархий Ӏийд, из а кхаба йиш яц, кхаба хьарам дола денош да уж. ТӀаккха цу дийнахьа шоайла тахниат дар. Тахниат фу яхар да? Тахниат да-кх поздравлять дар. Ший, Дала ший марха къоабал долда, Дала Ӏамал къоабал йойла. Дала дий хьона, вай хьийга къа АллахӀа вайгара дӀаэцалда. Ну, иштта ловца баккхар мегаш да. Пайхамара асхьабашта юкъе довзаш дар из, имам Ахьмада из мегаргда из, даже мархий бутт болалуча хана Элчано кхаъ боаккхаш ма хиннабий мархий бутт. Иштта болаш мархий бутт бе ма шоана хьа, жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш, ялсмален наӀараш хьаелаш. Шийна чухь Лайлатул-Къадр бийса йоагӀаш, эзар беттал дикагӀа йолаш йола, иштта болаш бола мархий бутт хьабе ма шоана аьнна кхаъ боаккхар йоах пайхамара. Ловца боаккхар цо йоах. Цудухьа из мегаш да. ТӀаккха хозагӀа дола хӀама тӀадувхар Ӏийд дийнахьа. Из суннат да. ХӀана аьлча пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, كان لرسول الله جبة, Элчан цхьа аба яр йоах, يلبسها في العيدين, шин Ӏийдан из аба тӀаювха йора йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ГӀурбан Ӏийдани, мархий Ӏийдани цунна тӀаювхаш цӀена аба яр йоах пайхамара лелаеш цо. Цудухьа хоза хӀама тӀадувхар суннат да. Наькъа водача хана, дӀаводача хана цхьан наькъа вахари, чувоагӀача хана цхьа вожа наькъа вахар суннат да. То есть хӀара из хӀама, Даьллахь, ер мара дац аьнна ца Ӏеш, зӀамига мара деце, хӀана аьлча суннатаца цхьана кӀоадало е йиш мичай, из саго из хӀама хьадича, из ха а ховш, Даьллахь, суннат ма дий ер аьнна, маьл ба-кх из. ХӀара хӀама АллахӀа лишний дӀаязбе бола маьл ба. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из Ӏийд ди, Ӏийд ламаза ше вахача, дӀаводача хана цхьан наькъа тӀа водар из йоах, чувоагӀача хана вожа наькъа тӀа воагӀар из йоах. Из хӀама да. ТӀаккха юххера Ӏийд маца хургда, Ӏийд ламаз. Бутт е 29 ди хул, вайна ма харра, е 30 ди хул. ТӀаккха нагахьа санна шинарча дийнахьа, вторник, бийсан, ночь со вторника на среду. 30-лагӀа бийса хул. 30-лагӀа бийсан беттиг хьеша. Вайцига бутт атта бӀаргагуш хулац. Ӏарбий Макка, Саудовская Аравия, из бӀаргабайнаб цар хьакхайкадича, вай хьалоац марха, цунца цхьана хьа а доаст марха. Цу хӀаман тӀа латташ да вай. ТӀаккха цудухьа цу шинарча дийнахьа, вторник бийсан, цу шинарча дийнахьеи кхаьрача дийнахьеи юкъе йоагӀаш йола из бийса, бутт бӀаргабайна хӀама хуле, мархий бутт бисте баьнна хул, кхаьрача дийнахьа, в среду, Ӏуйранна Ӏийд ламаз хул. Ну, из атта хьадувцачох, атта бӀаргагу тарлуш бац цо, хӀана аьлча гайна мара бутт хьахулаш бац, атта бӀаргагургболаш бац цо. Нагахьа санна бутт бӀарга ца гой, кхаьрача дийнахьа бийсан, ночь со среды на четверг, из всё, Ӏийда бийса я. Мархий бутт 30 йисте доал, бутт 30-нал дукха хулац. Цудухьа четверг Ӏуйранна вай укх чу Ӏийд дехкаргда. Цудухьа среду дале, четверг дале, хетаргахьа четверг хургда шоана, иншааллахӀ. 8 сахьат даьлча Ӏийд укх чу дӀадехкаргда. 8 сахьат даьлча, Аллаху акбар аьнна, ламаз дӀадехкаргда, кхы тӀехьа ма дисте. ХӀана аьлча вообще из хьалххе из Ӏийд дар суннат да аьлча, хьалха дора из йоах. ХӀа аьнна, Ӏуйре ха хуллашехь из хьадора цо йоах, цхьаъ шоллагӀа хьалха Ӏийд дича нах шоай дӀабаха, хьабаха шоай мукъа баьлча дикагӀа да. Цудухьа е среду, е четверг. Ӏуйранна, скорее всего, четверг, ерача дийнахьа, 8 сахьат даьлча Ӏийд вай укх чу дӀадехкаргда, иншааллахӀ. Лакха волча АллахӀа ер бутт укх бетта чухь Дала даькъала даьчарех долда вай, укх бетта чухь Дала ялсмален кхаьчачарех долда вай, жожагӀатен хьалхадаьхачарех долда вай. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.